Una serie de tornados captados por testigos en Oklahoma ha dejado un rastro de destrucción en el centro y este de Estados Unidos. Al menos 28 personas han muerto tras varios días de clima severo, con más de 70 tornados registrados. Las autoridades advierten de que las tormentas continuarán esta semana, con riesgo elevado de tornados intensos en ciudades como Oklahoma City, Tulsa y Dallas. En St. Louis, lo que se siente en las calles es dolor y cansancio. Han pasado casi 72 horas desde que la ciudad fue azotada por lo que el alcalde describió como una de las peores tormentas en su historia. Hay cuadras enteras irreconocibles, casas con techos arrancados, casas totalmente destruidas, árboles caídos en la calle. Pero los vecinos que llevan días removiendo escombros, buscando salvar el poco que les queda. Pero en medio de tanta destrucción, algunas personas se destacan por hechos extraordinarios. Es el caso de Omar Sykes, un veterano de la Marina que ayudó a evacuar decenas de vecinos en Fountain Park. Tras haber estado a punto de ser alcanzado por el tornado, cuenta que subió y bajó el piso de su edificio ayudando a personas mayores, niños y a quienes pudiera encontrar. Pero también dijo sentirse frustrado porque, según él, los servicios de emergencia tardaron a llegar en su zona. Había ancianos sin poder caminar, había niños, ¿sabe? Y esta gente, nuestros hogares están destruidos. Y no es un asunto de caridad, es el sustento. Y a mí me importa. Así que quería asegurarme de que la gente a la que realmente le importaba fuera atendida. Esa frustración y emoción escuchamos de una decena de otros residentes de la área, pero las autoridades dicen que no es así. El alcalde asegura que los equipos de emergencia han estado trabajando sin descanso desde viernes y el jefe de bomberos dice que sus cuadrillas recorrieron todas las calles de la ciudad, recuperando y respondiendo a los llamados lo más rápido posible. 23,000 hogares y negocios continúan sin electricidad y el toque de queda nocturno continuará hasta nuevo aviso. Julia Vargas John, CNN, St. Louis. Oh my God. No. That silo right there came from all the way up